Hello everyone. Long time no see. We are with Pastor Chanti and Peter. Now we are in the Swiling to preach the gospel. Today more than 30 pastors were gathered. They can make sure of the salvation through the Bible seminar. So how do you feel today's Bible seminar? I got mon got have got at bad to way and then got snap can read the ball through ma got jump we got here as Bible told us, we are so happy to let them get the salvation. Anyways, it's God's grace. Okay. So we will continue to hold the Bible seminar tomorrow and the day after tomorrow. Just like that in the praying is why the place pray for us. And today we will talk about two things. So one thing is a scientific fact, the other thing is idol related to the money. Some people said that the Bible is a fake and is a false story regarding scientific fact. But in the Bible there is many scientific facts. Because the book of the Job said God used the lightning to make the nitrogen fertilizer to supply the natural fertilizer to supply the plant with the natural fertilizer. Basically, when the plant wants to grow up, they need three kind of major things: nitrogen, and phosphorus, and kalium, K and P. Phosphate. Okay. It is called K and P in English. K and P. Right. But K and the P can be obtained through the soil abundantly. But what about the nitrogen? N? It cannot be obtained from the soil naturally. It can be produced only most of them can be produced only through the lightning when the light fresh in the air. KP យើងអាច
យើងអាចរកវានៅក្នុងដីបានវាមានសារយើងនៅក្នុងដីប៉ុន្តែ nitrogen យើងមិនអាចទៅរកបានមកពីណាបានទេគឺយើងត្រូវការពន្លឺផ្នែកបន្ទោលបើសិនជាគ្មានផ្នែកបន្ទោលទេក៏មិនអាចបង្កើតនៅ nitrogen នឹងបានដែរនេះគឺជាតម្រូវការជាក់ស្ដែង When the nitrogen fresh in the air, the nitrogen and oxygen can be joined together as a compound. And when the rain comes, this chemical compound can fall down on the ground, can be absorbed on the plant. នៅពេលដែលផ្នែកបន្ទោលវាផ្ទុះឡើងហើយនឹងអូហ្ស៊ីហ្សែនហើយនឹងអ៊ីដ្រូសែនប៉ះជាមួយនឹងភ្លើងប៉ះជាមួយផ្នែកបន្ទោលហើយតាក់ទឹកភ្លៀងនឹងមកហើយហីដ្រូសែនរបស់អ៊ីដ្រូសែនហ្នឹងវាហូរតាមទឹកភ្លៀងតាក់ចូលដល់ដីធ្វើឲ្យរុក្ខជាតិហ្នឹងដុះឡើងមានជីវិតឡើង This is the main mechanism to make the nitrogen fertilizer. But in the desert there is some plant, but they can survive with some part of nitrogen fertilizer including K and P because that nitrogen can be formed from bacteria activities, just a little bit. ប៉ុន្តែក៏មានរុក្ខជាតិទូចមួយផ្នែកទូចមួយមិនមែនទាំងអស់ទេទូចដែលវាដុះទៅតាមសមុទ្រខ្សាច់ដុះទៅតាមតំបន់វារហោឋានសមុទ្រខ្សាច់អញ្ចឹងពួកហ្នឹងវាត្រូវការតែPK ទេបាទហើយវាត្រូវវាកើតឡើងចេញពីដីប៉ុន្តែពពួករស់ដោយសារតែ PK ហ្នឹងវាអត់ដុះបានល្អទេវារស់បានតិចណាប៉ុន្តែភាគច្រើនជាង 90% នៃរុក្ខជាតិត្រូវការពន្លឺផ្នែកបន្ទោលដើម្បីបង្កើតឲ្យមានជីដែលហៅយើងថាជីចេញពីពន្លឺផ្នែកបន្ទោល But nowadays in the chemical factory, chemical plant, they are trying to make the nitrogen through artificial lighting by wasting less of the electricity. ដូច្នេះអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រដែលគេបង្កើតជីបាទបង្កើតជីឡើងមកជីគីមីហ្នឹងគឺគេបង្កើតឲ្យមាន hydrogen ហ្នឹងបានគឺគេត្រូវការប្រើភ្លើងអគ្គិសនីខ្លាំងច្រើនណាស់តោះដល់មានភ្លើងអគ្គិសនីខ្លាំងបង្កើតជាភ្លើងផ្នែកបន្ទោលសិប្បនិម្មិតនៅរោងចក្រគេនឹងធម្មពលខ្លាំងទៅវាអាចចេញជាជីគីមីដែលកើតចេញពីភ្លើងផ្នែកបន្ទោលនឹងអាចកើតជាជីកើត So conclusively we can conclude like this without lightning nitrogen cannot be formed in the air because air consists of 78% of the nitrogen and 21% of the oxygen. So without air and without lightning we cannot form any kind of nitrogen. If there is no nitrogen, plant cannot grow up. If it cannot grow up, all human beings cannot survive in the world. ដូច្នេះបើសិនជាគ្មានពន្លឺផ្នែកបន្ទោលទេក៏មិនអាចបង្កើតឲ្យមាន hydrogen ហើយនឹងoxygen ដែរដូច្នេះគឺផ្នែកបន្ទោលបង្កើតឲ្យមាន hydrogen នឹងក៏ទៅ79%. But amazingly, Bible shows us that kind of scientific fact in advance more than 3,500 years ago because God is real creator. មិនមែនរឿងនេះទើបតែកើតឡើងទើបតែយើងសិក្សាហើយយើងទើបដឹងទេព្រះគម្ពីរបានព្យាករណ៍តាំងពី 3,500 ឆ្នាំមុននៅក្នុងព្រះគម្ពីរយោបមើលព្រះគម្ពីរយោបទៅយើងឃើញហើយថាផ្នែកបន្ទោលបង្កើតឲ្យមានជីបង្កើតឲ្យមានអុកស៊ីហ្សែននឹងបានមិនបាច់ទៅយើងឆ្ងល់ទេព្រះគម្ពីរក៏បានមានបន្ទូលថាព្រោះព្រះដឹងមុន Amen.
Pastor Janti is a farmer, but he didn't know yet. So how they feel? គ្រូជាអ្នកកម្មការអ្នកកសិករដាំដំណាំដោយចាស់ប្រើប្រាស់ជីលោកគ្រូមិនដឹងថាជីនេះគេធ្វើមកពីស្អីផងទេលោកគ្រូទឹកតែដឹងនេះឯង Whether we just know aware of the that kind of mechanic one, God still loves us. That's why God supply earth with the lots of the nitrogen from the air. ដូចនេះហើយទោះបីយើងមិនបានរៀបកំពង់ពោះក៏ពិតមែនប៉ុន្តែព្រះអង្គស្រឡាញ់យើងព្រះអង្គប្រទានពរឲ្យយើងនៅ hydrogen គឺតាមរយៈខ្យល់នេះឯងឲ្យបង្កើតមកហ្នឹងឲ្យយើងបានរស់នៅលើផែនដីនេះ Amen. And one more thing is, this is a leaf of the plant. នេះគឺ But ជាស្លឹកឈើមួយ the surface of this leaf, there's many small hole, and without this hole, they cannot absorb the carbon dioxide. They cannot divide carbon dioxide to the oxygen and the carbon. And if they cannot produce oxygen, we cannot breathe the air. ដូច្នេះសូម្បីតែស្លឹកឈើសាមញ្ញមួយវាមានគុណប្រយោជន៍ដ៏មហាសាលវាមានប្រហោងនៅក្នុងស្លឹកឈើនីមួយៗមានប្រហោងរបស់វាក្នុងការស្រូបហើយនឹងបង្កើតឲ្យមានអុកស៊ីហ្សែននៅលើលំហនៅលើផែនដីនេះអញ្ចឹងហើយនេះមិនមែនជារឿងសាមញ្ញទេគឺជាការអស្ចារ្យមួយដ៏អស្ចារ្យបំផុតដែលព្រះបង្កើតមក If the plant will be burned up totally in the earth, we cannot survive because no oxygen can be found. ឧទាហរណ៍ថាបើសិនជានៅលើផែនដីនេះដើមឈើទាំងអស់ត្រូវបានដុតបំផ្លាញអត់មានដើមឈើទេអញ្ចឹងក៏គ្មានអុកស៊ីហ្សែនឲ្យមនុស្សដកដង្ហើមកើតដែរដូច្នេះនេះគឺជាការអស្ចារ្យដែលព្រះបង្កើតព្រៃព្រឹក្សានេះមក Amen. អាមែន Not only observing carbon dioxide, but this leaf can absorb lots of dirty air in the street. So outside the street and inside this restaurant, the content of the air is really different. When the scientists test the content of the air, it's so dirty, but this one so fresh because this leaf also lots of heavy metal which is scattered in the air, like copper or the arsenic, so harmful heavy metal, small particle of the harmful heavy metal. It is now flying in the air, but this one can absorb lots of the heavy metal, part of the heavy metal. That's why this air is a little different from outside the air. ដូច្នេះយើងឃើញថាស្លឹកឈើដើមឈើរុក្ខជាតិដើមឈើគឺជាវត្ថុដែលមានតម្លៃបំផុតសម្រាប់យើងវាហាក់បីដូចជាគ្រឿងចម្រោះបាទចម្រោះឲ្យមានខ្យល់បរិសុទ្ធយើងដកដង្ហើមបើសិនជាគ្មានដើមឈើទេអញ្ចឹងនៅក្នុងលំហយើងនឹងវាមានសារជាតិពុលវាមានសារជាតិកខ្វក់នៅលើខ្យល់លំហហ្នឹងច្រើនណាស់អញ្ចឹងវាមានកាតព្វកិច្ចក្នុងការបឺតស្រូបយកជាតិកខ្វក់ទាំងអស់ហ្នឹងឲ្យបន្សុះឲ្យវាខ្យល់ល្អឲ្យយើងដកដង្ហើមអញ្ចឹងដើមឈើដូចជាគ្រឿងចម្រោះទឹកស្អាតគ្រឿងចម្រោះខ្យល់ឲ្យយើងបានដកដង្ហើមដល់ខ្យល់បរិសុទ្ធនេះជាការអស្ចារ្យមួយសំខាន់បំផុតដែលយើងមិនអាចកាត់ស្មានបាន And one more thing is, this leaf, any kind of the plant can produce natural sanitizer to kill bacteria and virus. So when you breathe air in the forest, it's more better for our health because in the air in the forest there are many natural sanitizer to kill metal and bacteria. This one can produce that kind of thing, right? ដូច្នេះគឺមិនត្រឹមតែប៉ុណ្ណោះស្លឹកឈើរុក្ខជាតិទាំងអស់នោះវាមានតួនាទីក្នុងការកម្ចាត់មេរោគសម្លាប់មេរោគផងដែរដូច្នេះបើសិនជាយើងទៅនៅក្នុងព្រៃ
ឲ្យមានពោពេញដើមឈើមានដាក់ខ្យល់អាកាសក្នុងព្រៃហ្នឹងបរិសុទ្ធស្អាតល្អជាងនៅកន្លែងដែលមានដើមឈើបាទ And one more thing is all kinds of plant can absorb heat from the sunlight. That's why this plant can make this air more cool than street. មិនត្រឹមតែប៉ុណ្ណោះតួនាទីរបស់ស្លឹកឈើដើមឈើវាជួយប្រឆាំងជាមួយនឹងកម្ដៅព្រះអាទិត្យកម្ដៅពន្លឺថ្ងៃអញ្ចឹងហើយកាលណាមានដើមឈើគឺវាធ្វើឲ្យអាកាសធាតុកន្លែងហ្នឹងត្រជាក់បាទត្រជាក់ស្រួលស្រស់ថ្លាបើសិនជាអត់មានដើមឈើទៅនៅកដាលវាលខ្សាច់ខុសគ្នានៅពេលដែលយើងមានដើមឈើជុំវិញអញ្ចឹងមានន័យថាដើមឈើហ្នឹងគឺសំខាន់បំផុតសម្រាប់មនុស្ស And one more thing is when the rain came down from the heaven heavily at that time all kinds of plants can absorb plenty of the water from the heaven. After that they can release water little by little, step by step. That's why we can survive. If there is no plant in the forest, the air will come down heavily and it will be flooded. We cannot survive anymore. មិនត្រឹមតែប៉ុណ្ណោះកតាបកិច្ចរបស់ដើមឈើនៅផែនដីនេះនៅពេលដែលភ្លៀងធ្លាក់ទៅលើមេឃមកដើមឈើវាទប់ទឹកនៅពេលទឹកធ្លាក់ចូលមកវាទប់ទឹកហើយបញ្ចេញទឹកហ្នឹងឲ្យទៅល្មមហូរល្មមឧទាហរណ៍ថាបើសិនជានៅក្នុងផែនដីនេះគ្មានដើមឈើទេភ្លៀងធ្លាក់ប៉ុណ្ណាហូរទៅប៉ុណ្ណឹងអញ្ចឹងគ្រប់កន្លែងទៅលិចទឹកទាំងអស់ប៉ុន្តែដើមឈើមានតួនាទីក្នុងការទប់ស្កាត់តរយៈភាពទឹកអត់ឲ្យទឹកលិចលងផែនដីបានទេកាលណាមានដើមឈើគឺទឹកត្រូវតែមានការការពារដោយដើមឈើ And final thing is all kinds of plant and leaf contain lots of antioxidants. That antioxidant can reduce the level of free radical of oxygen. When you breathe air, at the time the air will come into our lung. After that, excessive air will move around our body, and that excessive air will attack our body. That's why we should remove that free radical of oxygen. Is called excessive oxygen. But this one has antioxidant to fight against the free radical of oxygen, excessive oxygen. That's why when you take this one, excessive oxygen will be removed immediately. So this one is very good for health. ស្លឹកឈើមានកាតព្វកិច្ចសំខាន់ណាស់ដែលបង្កើតឲ្យមានអុកស៊ីហ្សែននៅពេលដែលដកដង្ហើមចូលទៅខ្យល់ចូលក្នុងសួតឲ្យខ្យល់អុកស៊ីហ្សែនមកប៉ះខ្លួនយើងអញ្ចឹងវាមានកាតព្វកិច្ចការពារមិនឲ្យយើងមានបញ្ហាដោយសារខ្យល់នោះទេបាទ Okay, just like this plant oxygen will form and free radical of oxygen can be removed and the function to control the heat and function to control flood and many things many functions they have. So without this one we cannot survive. គ្រាន់តែដើមឈើមកដើមយើងយកគុណប្រយោជន៍ដើមឈើមកដើមវាការពារវាបង្កើតឲ្យយើងមានខ្យល់ដកដង្ហើមអុកស៊ីហ្សែនគេមានយើងខ្យល់ដង្ហើមអុកស៊ីហ្សែនហើយវាការពារប្រឆាំងនឹងខ្យល់ពុលបាទខ្យល់លំហពុលហើយវាការពារកម្ដៅដើម្បីកុំឲ្យបន្លឺថ្ងៃជះមកឲ្យយើងក្ដៅវាឲ្យធ្វើឲ្យតលយៈភាពនៅការរស់នៅអាចរស់នៅបានស្រួលហើយការពារទឹកជំនន់មិនឲ្យទឹកភ្លៀងមកហើយធ្លាក់មកអត់ដឹងទៅណាទេអញ្ចឹងវាស្រូបយកទឹកនឹងការពារទឹកនឹងអញ្ចឹងវាមិនឲ្យទឹកលិចផែនដីកើតទេដោយសារតែដើមឈើនឹង That's how we can conclude that through the function of lightning and the function of the plant and leaf, we can know God's proofs and God's love to all people. ដូច្នេះយើងយល់ច្បាស់អំពីអត្ថប្រយោជន៍ពីពលឺផ្លេចបន្ទូលហើយនឹងតបកិច្ចនិងគុណប្រយោជន៍នៃដើមឈើរុក្ខជាតិយើងឃើញថានេះគឺជាព្រះគុណប្រគុណធំរបស់ព្រះដែលផ្ដល់ឲ្យយើង
Amen. So whenever you see this kind of plant, in our viewpoint, it is meaningless. It is so tiny. But in God's viewpoint, it is an essential item to make us survive in the world. So we should say a good prayer. ដូច្នេះយើងឃើញស្លឹកឈើមកដើមដែលស្លឹកឈើមកដើមយើងបេះមកយើងគិតថាវាសាមញ្ញបំផុតប៉ុន្តែវាមានគុណប្រយោជន៍មហាសាលដែលមិនអាចកាត់ថ្លៃបានដែលព្រះបង្កើតមកនេះគឺជាព្រះគុណដ៏ធំមហាសាលដែលយើងមិនអាចយកអ្វីមកកាត់ថ្លៃបាន Amen. Amen. But the problem is, even though God said and Bible said like this, but they want to serve the money only instead of worshiping God. តែបីយ៉ាងណាក៏ដោយមនុស្សគេច្រើនគេគោរពគ្រាន់តែបាត់លុយជាព្រះជារបស់ព្រះ Without this one, we cannot survive. But without this one, we cannot survive too. បាទបើអត់មានដើមឈើក៏យើងមិនអាចរស់កើតហើយអត់មានលុយយើងរស់ក៏មិនកើត But they don't know the main function of the leaf. That's why they just leave as God's grace. After that, they try to worship the money only. វាអត់តម្លៃទៅដល់ស្លឹកឈើទេក្នុងស្លឹកឈើគឺមានតម្លៃធំមហាសាលទេយើងគេយកលុយមកខានជាងស្លឹកឈើឥឡូវយកស្លឹកឈើចេញមើលយកលុយទៅឲ្យលុយឲ្យយករស់បានអត់បានទេ But when you read the book of the Matthew, Bible said, you cannot serve both money and God simultaneously. ដូច្នេះមិនពេលយើងអានកាពីយើងដឹងថាយើងមិនអាចបម្រើលុយផងបម្រើព្រះផងបានទេ Because when you serve the money, you will focus on making money only instead of worshiping God. បើយើងបម្រើលុយយើងគិតតែពីលុយយើងដោតទៅលើលុយហ្នឹងឯង We need money, but we cannot serve money like a God. យើងត្រូវការលុយហើយយើងមិនអាចប្រើបម្រើឲ្យលុយធ្វើជាព្រះរបស់យើងទេ But in the Bible, especially book of the Matthew, the money was not used in that specific verses. Instead of that, mammon, M-A-N-O-N, mammon, the words of mammon was used because mammon was one kind of the idol in the Syria in ancient time. នៅក្នុងព្រះគម្ពីរអត់បានបញ្ជាក់អំពីលុយទេបញ្ជាក់អំពីលុយនោះទេប៉ុន្តែយើងមើលនៅក្នុងសម័យពីមុនគឺឈ្មោះដែលគេប្រើដែលពេញនិយមគឺម៉ាមុនឯងគឺជាព្រះដែលគេគោរពរឿងលុយហ្នឹង That's why we can conclude that through the story of the mammon, we can say behind the money, it's not the money. It's not the money. It's one kind of idol. Bible wants us to know that kind of idol behind the money. ដូច្នេះសបង្ហាញឲ្យឃើញថានៅពីក្រោយលុយគឺជាព្រះមានព្រះរបស់វាមកគឺម៉ាមុនឯង If we serve the money, that means we serve idol instead of true God. នៅពេលដែលយើងបម្រើឲ្យលុយជាចវាយយើងនឹងខ្លាចទៅជាទាសកររបស់វាជាជាងយើងបម្រើព្រះ You know, Jesus Christ crucified on the cross instead of us. Jesus Christ gave us everything that He had. ព្រះអង្គទ្រង់សពុតលើឆ្កាងជំនួសបាបយើងព្រះអង្គឲ្យយើងគ្រប់យ៉ាងអ្វីទាំងអស់ដែលព្រះអង្គមានព្រះអង្គប្រទានឲ្យយើង That's why Jesus Christ wants to get His love from us, like the Jesus Christ did. ដូច្នេះព្រះអង្គចង់បង្ហាញឲ្យយើងឃើញថាព្រះអង្គស្រឡាញ់យើងខ្លាំងប៉ុណ្ណា But if we just focus on making money only, Jesus Christ cannot be pleased with our activity because Jesus Christ gave us everything that He had. That's why we should give everything that we have like the Jesus Christ did. Is a true love. ដូច្នេះព្រះយេស៊ូវព្រះអង្គលះបង់ប្រជញ្ញអ្វីដែលព្រះអង្គមានព្រះអង្គប្រទានឲ្យយើងដូច្នេះយើងត្រូវតែលះបង់អ្វីដែលយើងមានស្វែងដល់ព្រះអង្គវិញយើងមិនត្រូវយកលុយជាធំជាងព្រះទេ Instead of giving everything that we have, if we serve money only, បើយើងបម្រើតែលុយតែប៉ុណ្ណោះ
What happened to you? It តាម is, មានលុយមានបញ្ហាអីកើត you are act like a betrayer. យើងនឹងខ្លាយទៅជាអ្នកដែលក្បត់ជាមួយនឹងព្រះអង្គ Your salvation will never be lost, but you will act like a betrayer. It's not so good. ហើយយើងនឹងខ្លាយជាអ្នកដែលក្បត់ជាមួយនឹងព្រះអង្គល្មើសនឹងព្រះអង្គ That's why God ordered us to give the tithe every Sunday worship service. អញ្ចឹងហើយបានជាព្រះអង្គតែងតែឲ្យយើងរាល់គ្នាថ្វាយដង្វាយ1/10ដល់ព្រះអង្គ 10,000 Leon, okay. If you don't have, 1000 រៀលបាទអត់បញ្ហាទេ while giving the offering tithe to God at the time, you can say, it's really precious for me because without money I cannot survive. So, the meaning to offer the tithe to God is to give one part of your life. ដូច្នេះដែលយើងថ្វាយដង្វាយ1/10ដល់ព្រះមានន័យថាទោះបីជាយើងមានលុយយើងត្រូវការលុយប៉ុន្តែលុយនឹងវាអត់សំខាន់ជាព្រះទេយើងអាចថ្វាយដល់ព្រះបានយើងអត់មានលុយក៏យើងអាចរស់បានដែរបើសបង្ហាញថាយើងអាចថ្វាយដល់ព្រះលុយដែលយើងស្រឡាញ់បំផុតយើងលុយដែលយើងត្រូវការបំផុតយើងអាចថ្វាយដល់ព្រះបានសបង្ហាញថាយើងអាចថ្វាយលុយនឹងដល់ព្រះមិនមែនឲ្យលុយនឹងជាម្ចាស់ដឹកនាំជីវិតយើងទេព្រះសំខាន់ជាង Because money stands for your life. លុយគឺជាផ្នែកមួយនៃជីវិតរបស់យើងយើងអាចចែករំលែកដល់ព្រះបានយើងមានន័យថាយើងចែករំលែកជីវិតយើងមួយផ្នែកដល់ព្រះបាន It is not because God is bigger. It is because God wants to get His real love from us, like Jesus Christ did on the cross. ព្រះមិនមែនជាអ្នកដែលសុំទានយើងទេព្រះគឺជាព្រះហើយព្រះអង្គឲ្យយើងបង្ហាញនៅដួងចិត្តដែលយើងថ្វាយដល់ព្រះអង្គ Not only giving the money, but also we should give everything that we have, our time, our enthusiasm, our love, everything we should give because God gave us everything on the cross. And up to now, God wants to take care of us. And when you go to the heaven, God wants to reward everything. ដូច្នេះមិនមែនតែលុយប៉ុណ្ណេះទេដែលយើងថ្វាយដល់ព្រះយើងថ្វាយទាំងលុយយើងថ្វាយពេលវេលាយើងថ្វាយអ្វីៗដែលយើងមានដល់ព្រះមានន័យថាយើងអាចថ្វាយលើសនឹងដល់ព្រះបានព្រោះព្រះសំខាន់ជាងអ្វីៗទាំងនៅជីវិតរបស់យើង Let's say for example you just give $1,000, God will pay back $1 billion, $1 million more than. ឧទាហរណ៍ថាព្រះអង្គយើងថ្វាយព្រះអង្គ$1000ព្រះអង្គនឹងឲ្យយើងវិញ$1 លានក៏អាចព្រះអង្គឲ្យបាន Even though you give $1,000, God will pay back more than that. យើងឲ្យព្រះអង្គ1000ព្រះអង្គនឹងឲ្យយើងច្រើននឹងទៀត Amen. Amen. This is God's promise. Even though នេះគឺជាទីសញ្ញារបស់ព្រះ whether we can get money from the God or not, we should serve God because God saved us from the ទោះបី bungalow. យើងមានលុយយើងគ្មានលុយយ៉ាងណាក៏ដោយប៉ុន្តែយើងអាចនឹងបម្រើព្រះបានយើងមានដួងចិត្តនឹងចង់បម្រើព្រះបាន So can you repeat after me? សូមថាតាមខ្ញុំ God wants to get real love from us. ព្រះអង្គចង់ព្រះអង្គចង់ទទួលយកសេចក្តីស្រឡាញ់ដែលយើងស្រឡាញ់ព្រះអង្គពិតឬអត់ដែលបេះដូងយើងនេះស្រឡាញ់ពិតស្រឡាញ់ព្រះអង្គឬអត់ព្រះអង្គចង់បានអញ្ចឹងឯង Amen. អាមែន As Jesus Christ did. ព្រះយេស៊ូវស្រឡាញ់យើង That's why we should repay God's grace, even though it's not enough, but we can try to repay God's យើងត្រូវ grace. តែសងគុណព្រះវិញយើងត្រូវសងគុណព្រះ Good job. អរគុណច្រើនបាទ So at this time we just think about two kind of things. បាទ The creation, two kind of creation, and the money is one kind of the idol, mammon. So we should give our love to God. ដូច្នេះ Through offering. យើងសិក្សាពីចំណុចពីវិទ្យាសាស្ត្រហើយនឹងពីលុយប្រភពនៃលុយយើងត្រូវដឹង Amen. អាមែន Okay, Good job. Thanks so much. Bye. Okay, see you next time. នៅពេលក្រោយទៀតបាទ Mm.